Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, zoo siab thiab ua tsaug ntau uas lub sij hawm no kuv muaj sij hawm rov qab tuaj ntsib peb hmo no. Lub sij hawm no kuv xav los tham qhia rau peb txog kev khwv nyiaj na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv xav hais ncaj qha rau peb cov hluas xwb yom. Nyob rau tiam tam sim no peb coob leej ntau tus cov hluas, peb tsis xav ua teb pes tsawg, peb xav ua yam uas tau nyiaj sai. Xws li nej pom xov xwm tau hais ntau ntau yam xws li peb cov Hmoob tshwj xeeb, yog peb cov Hmoob nyob rau yav qaum teb mus rau Diam Npias Laus Kais, nyob rau ob lub xeev no mus rau Yam Npaiv, cov xeev no cov uas peb cov tub Hmoob thiab cov muaj hnub nyoog, peb kuj nyiam nyiag neeg mus muag kawg nkaus li. Ces muaj ntau qhov xov xwm raug plaub raug ntug. Ces kuv xav tham rau peb cov tub hluas thiab hluas tias nyob rau tam sim no peb cov neeg coob dhau lawm, peb ua liaj ua teb los tsis txaus noj, tsis tau nyiaj siv ywj siab, yog li ntawd peb thiaj muaj cov neeg no. Ces kuv xav tham qhia rau peb cov hluas coob leej ntau tus hais tias nej tsis txhob mus ua tej yam li ntawd tsis zoo. Kev khwv nyiaj yog koj xav tau nyiaj na, koj tsum tau siv koj lub dag lub zog los mus ua na. Siv koj dag zog ua. Ces kuv xav qhia me ntsis rau peb hais tias nyob rau yav qab teb na, nyob rau yav qab teb no muaj xws li koom tis ntau kawg nkaus. Nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb li tej yam lawv hu ua npws lis xab lossis company tej na. Ces thaum kuv hais li no no los kuv ho tau ncig mus txog rau uas sab Nplog teb thiab Thaib teb. Ces kuv pom hais tias tam sim no peb cov Hmoob nyob rau sab Thaib teb thiab Nplog teb lawv kuj mus nrhiav hauj lwm ua li no ntau kawg lawm thiab. Ces kuv xav tias tsim nyog peb cov Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb no los peb tsum tau li ntawd. Nej tsis txhob xav hais tias lawv cov Hmoob nyob rau sab Fab Kis teb los mus rau sab Canada los mus rau sab Amelikas teb, lawv muaj nyiaj li ntawd puas yog lawv khwv los ntawm lub kuj tsis los ntawd. Yog tias khwv ua liaj ua teb xwb mas yeej tsis txaus na. Tiam sis mas tam sim no lawv muaj ib co koom tis uas ua twb muaj ua los ntev xyoo lawm tiam sis peb nyob peb toj siab ces peb tsis paub na. Ces lawv cov nyob rau teb chaws vam meej lawv yeej khwv tib yam li ntawd. Yog li ntawd tsim nyog peb cov hluas uas tsis tau muaj poj niam thiab cov twb muaj txij muaj nkawm, kuv xav tham qhia rau peb hais tias yog ua li cas Nyab Laj thiaj li muaj nyiaj no na. Xws li Nyab Laj kev khwv no mas, nyob rau hauv cov koom tis no mas yog hais tias koj poj niam thiab yus na ob leeg mus ua lub koom tis ntawd, yog hais tias yus mus muaj ib tug me nyuam rau hauv lub koom tis ntawd lawm, tom qab koj su mas nws muaj ib kab nyiaj, cov nyiaj ntawd mas xws li cov nyiaj ua nom tswv na, nej noog lawv mas yuav paub, cov nyiaj ntawd lawv hu ua lương cơ bản na. Yog koj cov nyiaj ntawd ib lub hlis yog tau li 4 triệu los yog 4 lab los 4 triệu na, ces thaum koj tus poj niam los ntawd yug me nyuam na, lawv pub koj so rau lub hlis tus koj tus me nyuam ntawd. Ces thaum koj so rau lub hlis ntawd ces lawv yuav muab cov nyiaj uas lương cơ bản ntawd na, ces ib lub hlis no lawv muab li uas yog koj cov nyiaj lương cơ bản ntawd muaj 4 triệu no ces lawv muab 4 triệu ntawd rau koj na. Ces lawv muab rau koj li ntawd. Ces xav kom peb cov Hmoob paub hais tias yus yug me nyuam xwb es yus nyob rau lub hlis ntawd los yus muaj nyiaj siv thiab no na. Mas nws yooj yim ntawd, mas xav qhia rau peb hais tias yog hais tias koj yog ib tug tub ntsuag, yog ib tug neeg txom nyem, koj txhob tag kev cia siab, nrhiav hauj lwm hauv nroog ua. Tom qab ntawd koj yuav tau poj niam, coj poj niam ob leeg mus ua, yuav tau nyiaj na. Koj yug me nyuam los koj muaj nyiaj, thiab koj hauj lwm los tau nyiaj. Yog li ntawd koj yuav tau cov nyiaj ntawd coj los pab koj lub cuab yig thiab tus poj niam ntawd yuav tau koj tus poj niam na zov tsev, zov koj tus me nyuam, tuav tus me nyuam tseem muaj nyiaj thiab, dhau rau hli ntawd koj mam li mus ua hauj lwm los tau na. Ces Nyab Laj mas lawv tsis tau maj maj yuav poj niam, lawv yuav tau poj niam los lawv tsis maj maj muaj tub muaj ki na, lawv nrhiav hauj lwm ua li no na. Ces qhov no yog ib qho uas zoo rau peb cov Hmoob, tsim nyog txog caij txog nyoog peb tsum tau hloov peb thiab peb tsis txhob ua teb ntev dhau lawm. Yog peb ua teb li no ces koj ua koj tag koj tiam los yus muaj tus yuav ua li uas yus cov me nyuam ntawd ua thiab na. Ces xav kom peb tsis tau ua teb lawm no ces peb yuav tsum tau mus nrog lawv ua hauj lwm no. Ua hauj lwm no vim li cas kuv thiaj qhia rau nej tias khwv li no, peb cov neeg kawm ntawv qis neeg tsis txawj ntse, peb khwv ib lub hlis no peb xam maj tau nyiaj txog npaum nkaus li cov ua nom tswv na. Lawv cov ua nom tswv xws li koom av Viet Phong lawv ib hlis nyuam qhuav yim cuaj lab rau xya triệu tej xwb na. Ces ntawd peb ua hauj lwm ib lub hlis no peb siv zog ua peb kuj tau li yim cuaj triệu kaum tawm triệu kaum ib ob triệu los muaj nyob ntawm yus nquag thiab yus nkees na. Ces xav tham no me me lub sij hawm rau peb hais tias yog leej twg xav hauj lwm no los kav tsij mus nrhiav hauv nroog. Yog li ntawd lub sij hawm hmo no ces kuj tsis muaj sij hawm ntau thiab, nyuam qhuav hauj lwm los kuj sab ces kuv tsuas tham me li no rau peb. Es vam thiab cia siab tias lwm zaug na nej ho soj qab taug lw kuv thiab lwm zaug kuv mam li los tham rau peb tias peb yuav ua hauj lwm yuav nrhiav qhov twg, qhov twg thiaj muaj hauj lwm ua thiab yuav ua li cas yuav pab tau rau nej na. Es kuv los tham peb los no thiab ua tsaug rau nej cov ho tau los soj qab taug lw mloog kuv tham nyob rau hmo no thiab. Zoo siab thiab ua tsaug ntau, sib ntsib dua.